IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nagbalina na balay tinaangay akaunaan ang State of the San Nicolas address ni Mayor Edmar Vincent Bonuan iti Cinema 4 iti Dakkelamol iti Iliti San Nicolas iti Malem Kalman. Nagbalina presente dagiti naroy abis bisita dagiti miyembro ti 13th Sangguniang Bayan nga daduluan ni Vice Mayor Napoleon Hernando, business sectors, department heads, ken kastapay kadagiti kakapitanes ken kagawads ken dagiti dadumapay abis bisita. Dito'y anabingay ti dua ti programa umuna ket iti panagsarita ni Mayor Bonuan ano sa dino ket dito niyang pakita na digiti nagapuanan ti administrasyon na ken ti sirmata na iti Iliti San Nicolas. Beloved San Nicolas, consistent to our battle cry. Bamilyan tayo, tinaraylay ang masakbayan, iti-ili tayo at San Nicolas. Kabayatan na nagulo ti programa babaen iti open forum and presentation ano sa dinoket naroy asaludsod ti insarita na kadagiti kakagawad ken kakapitanes. Mainaig iti daytoy ket may panamnama iti na progreso sa Nicolas babaen kadagitoy anay dasar nga ongoing ken upcoming projects ti administrasyon. Para iti IFM News, ay Dolores Martinez Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.